Viti FM, na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia, veikidavaki tale tiko yani vei kemuni kece na turaga na marama, ni dau tale toka ga mai ena bogi vinaka nikua ena wase ni gauna ni Bogi kei Iko. Donumaki tale tu na vuna noda program oqo ni na Botiboti. E veitokoni tiko kina na kabani na Punjas Celebrating 90 Years ena vuku ni noda program oqo, da dau mai rogo talanoa lasa, da dau veidredrevaki ena vuku ni veitalanoa e vakarautaki vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni kece tale na itokani ni sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena bogi nikua. Nuitaki ni na marautaki tiko na noda veitokani ena imatai ni siga ni loma ni macawa oqo, mai vakacavara tale tu yani e dua tale na kena qaravi itavi ena siga edaidai. Au sa vakabula tiko ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Noda italanoa lasa meda na rogoca mada yani oqo na italanoa nei rua na veitavaleni mai Bureta, mai Ovalau, oqo me baleta tiko ga na vuku ni e dua vei rau, rau dau veilomani sara vakalevu o rau na veitavaleni oqo. Rau tiko, o rau dua vei rau e kila e vuli vakavinaka, e dua vei rau ka dau veiqaravi voli tu ga ena koro. Gauna ni siga ni sucu rau sa lai sota kina veitavaleni oqo, gade mai o ka tu yani na koro turaga, gole yani na koro vakaturaga mai Bureta, Ovalau. Ia, rau lai sota sara vakaveitavaleni, rau dau veilomani o rau na veitavaleni oqo. E cava na gauna me sa talai sara o rau na veitavaleni oqo me rau sa na gole, me rau lai voli suka ki na loma ni dua na sitoa. Ena gauna a rau sa talai kina na rua oqo, rau sa tarabisi sara, sa vakabibitaka o ka tiko mai na koro, baleta kila tiko o koya ni o ka toki ni sitoa e turaga ni loma. Kila e loma mai Levuka, e. Ia, sa kila tiko o koya ni na turaga oqo e dau vosa ga vakavalagi. Na gauna ga sa rau gole yani kina, sa tukuni vei rau, drau lako drau lai volia mai me 2 na kilo suka, me vaka ni ratou na gadreva na marama i vale me na vakayacori e dua na vavavi ena bogi ya. Nodrau gole na le rua na veitavaleni oqo, rau gole yani sa tukuna sara o ka tiko mai na koro, raica. O iko kila tiko na vosa vavalagi ni o lako mai Suva, o iko ga mo sa na lai tukuna vei taukei ni sitoa ni kedaru vinakata me daru volia e 2 na kilo suka. Rau sa yaco yani na mata ni sitoa, sa vakasama tiko o ka tiko mai, o ka gole mai na koro turaga, koya gole yani na vanua ni cakacaka, gole yani, sa vavakasamataka toka ni tukuni mai vua me 2 na kilo suka. Sa qai mani kaya sara yani o koya, ei, Susana Wati, bula vinaka mai Bureta. Oqo dua sara ga na italanoa mai Bureta au talanoataka tiko ena bogi vinaka nikua. Sa mani kerekere sara yani o koya vei taukei ni sitoa, excuse me, can I have two? Vaka ga o koya sa mani galu tale tu yani o koya, sa sega tale ni vakasamataka o koya na levu ni nona rivarivabitaka tiko o koya se cava me kaya me baleta na kilo suka oqo. Me vaka ni levu na gauna e tukuna tiko ga o tavalena, au dau lako i keri, dau dredre sara ga na noqu veitalanoa vata kei taukei ni sitoa, baleta e sega ni dau ciqoma o koya se understand-taka o koya na ka bera yani sa mani tu o ka tiko i, o kena ikarua ko tiko mai na koro. Tu o koya qai veivakadodonutaki ko kena ikarua. Sa mani gauna me sa kaya yani kina o koya me, tavale, e sega ni mai rua na tani na suka. Qori sa rui levu tale na tani ena lori. Era ka lelevu na lori. Ia, iko sega ni, iko tukuna tu qori na rua na tani. Tukuna sara mai o tavalena, ia cava ga na ka me mai tukuni vei taukei ni sitoa qo? Sa mani tukuna yani o koya vei tavalena, tavale, ni dau mai voli na suka, au dau gole mai, na vu ni dredre tiko ni noqu dau mai volivoli. Oya baleta qori e cala tiko na kena itukutukuni, dodonu me 2 na fiti na suka. Ia noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, vei kemudou mai Ovalau, vinaka vakalevu na dau lai voli suka, ka 2 tu na fiti na suka o ni dau lai volia, ka sega ni 2 na kilo. Ia, au sa veinanumi tiko yani vei kemuni kece na wekaqu qori, mai Bureta, mai Ovalau, ena vuku ni voli suka. Na kena italanoa e sa da qai mai rogoca tu ena bogi vinaka nikua. Viti FM, na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. Ia, ni sa nanumi tiko ga yani na wekaqu kece mai Bureta, mai Ovalau, kena qo me nomuni. Vakabula tale tiko yani vei Titex, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu na nanumi mai kina vei ira mataveitokani, wasewase o Magodro, sa qai lesu tiko mai Nakeba mai Tavua. Neni Valewale, ni bula vinaka, bula vinaka tau, sema sara tiko mai Namosau mai Ba. Vakakina vei Cagilevu, Ememe, bula vinaka tau. Qai nanumi ga yani kina qori, vei Nau La, Papa Wise, qo ga mai Parataisi Vunitaki. Kati, sa donu. Fina Kautani, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina na Serekula Domino kei Rewasau. Vakanuinui vinaka tu yani Fina Kautani, bula vinaka mai Vatukoula. Isa, dou bula vinaka Somo. Susana Wati, bula vinaka, sema sara tiko mai Bureta, Ovalau ena bogi edaidai, e. Vakakina vei na afternoon shift ga qori na hotel na Nanuku Resort ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu Egi na sema tiko mai ena bogi nikua. Sala Koroi, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na vavaviti ga qori mai Siberia, Rosi, Lewa, Vili kei Lenisa, e. Laisa Dau, bula vinaka tau, vakakina vei Rogo Ratu, Teila Tava, malo bula, malo. Vakakina vei Titex, me qai nanumi ga yani kina ira mataveitokani, wasewase Magodro, vinaka vakalevu. Hazel Gaunavau, bula vinaka mataqali mai Labasa, dou sema tiko mai kina. O Nada and Jim, Jimmy, bula vinaka, bula vinaka. Ia, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, o, ni bula vinaka tukana Uma, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Federated States of Micronesia ena bogi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Ena noda italanoa lasa, da vakavinavinaka kina vakalevu kina kabani na Punjas celebrating 90 years. Ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka oqo. Cava tale toka ga i keri noda program oqo. Paula Bea, ni bula vinaka, me qai nanumi ga yani vei iratou na mai Rabi ena vuku ni 80th anniversary. Tarasiani, Lutu na Siga, ara na yadra mataqali, me nanumi ga yani kina na boys ni Nausori na Lawa Ra, sema tiko ga mai Queensland, Australia, mai vei Vunidralaboe, veinanumi tiko mai ena bogi edaidai, e. Mai cava toka i keri noda program oqo. Kevaka o gadreva mo na veinanumi ena bogi edaidai, nanuma tiko mo na qai sema mai ena Messenger ni Viti FM, o rawa ni daru veinanumi tu kina ena bogi nikua, e.